Itu laqad ja'akum dua ayat terakhir Quran suratul Taubah. Kemudian dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah, 10 ayat pertama suratul Kahfi, Alam Nasrah, kemudian Al-Insyirah, Inna A'tainakal Kautsar, Al-Kautsar. Itu surah yang kadang menjadi pilihan. Memang Nabi sampaikan, siapa yang cinta kepada surah Al-Kautsar, maka dia akan mendapatkan syafaat. Siapa yang membaca Al-Insyirah, Alam Nasrah, maka Allah akan selalu mengangkat derajatnya sebagaimana dia mengangkat derajat. Napura massempajang asara, suro baca Alam Nasrah. Ya, ko engka tau nappai mappamula-pamula usaha, tasuro baca Alam Nasrah, nilai barakatna, de nengka nalarino itu usahana selalu naik. Karena Allah yang janjikan itu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita ketemu kembali di dalam channel La Haji Bugis, channel yang insya Allah akan selalu menampilkan ceramah-ceramah agama yang semoga bisa menjadi ilmu yang bermanfaat dan barokah untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam selalu kita curahkan atas junjungan baginda Rasulullah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua termasuk dalam golongan orang-orang yang mendapatkan syafaatnya kelak di yaumil akhir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Masih seperti biasa, dalam mencari keberkahan dan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita bersama-sama menyaksikan satu koleksi video ceramah yang insya Allah penuh hikmah dan penuh berkah untuk kita semua dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Tapi sebelumnya, sebelum kita menyaksikan video tersebut, marilah kita bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kita kepada beliau, Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, agar semoga beliau selalu diberi kesehatan, keselamatan, keberkahan dalam ilmunya, dan semoga beliau senantiasa membagikan ilmu yang insya Allah penuh berkah untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Fi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Saya harap teman-teman semua menyaksikan video ini sampai akhir agar tidak ada kesalahpahaman di dalam menimba ilmu. Dan sambil menyaksikan video ini, marilah kita bersama-sama melantunkan zikir dan selawat di dalam hati agar apa yang kita dapatkan dari dalam video ini, insya Allah, bernilai ibadah dan mendapat keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langsung saja kita saksikan bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa tiba wa rasula. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah takziah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, kita sudah membacakan surah Yasin pada alena almarhumah. Jadi, alhamdulillah, siddi barakka maraja narekko tassiddi tau engka lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, kemudian kita membacakan surah Yasin. Nasaba iyatu tau matewe hanya usianya yang tertutup, tapi kitab catatan amal atau buku rekeningnya itu tidak tertutup. Makanya maupa ite narekko masijai mate, nasaba dosanya bisa berhenti, tapi amalnya terus masuk. Mega wija-wija nasalai, beliau memiliki umur yang luar biasa, hampir 100 tahun ya. Alhamdulillah, nalengi pappedalle Puang Allah Ta'ala umuru, mudah-mudahan napabarakai Puang Allah Ta'ala. Kemudian upasengi makkeda iyatu tau matewe, namo mega amala'na, namo pekko eganna pakkasiwianna, tetap tidak cukup. Nasaba iyami maladde illau pammase. Makanya tadi kita hadir, ada ratusan orang yang sempat hadir. Ya, kuye tauwe bersamaan membacakan surah Yasin, kemudian kita niatkan pahalanya kepada almarhum, itu luar biasa. Makanya itu pesan Nabitta, "Laqqinu mautakum bi suratil Yasin, li'annahu suratul Yasin qulubul Quran." Bacangi orang yang sakarat. Al-mauta itu bisa dimaknai orang yang akan meninggal dan juga orang yang sudah meninggal. Makanya, "Laqqinu mautakum." Jadi, bacakan orang yang mati di antara kamu itu surah Yasin. Nasaba iyaro surah Yasin naseng Nabitta, qulubul Quran, jantunna Quran. Di hadis yang lain Nabi mengatakan, "Man qara'a surat al-Yasin," siapa yang membaca surah Yasin satu kali pada malam Jumat, ini bertepatan dengan malam Jumat, siapa yang membaca satu kali pada malam Jumat, maka itu sama dengan membaca, menghatamkan Al-Quran 30 juz sebanyak 10 kali. Itu hadis dari Aisyah. Namun hadis ini ada ulama menganggap ini hadis lemah. Tapi hadis lemah itu diamalkan dalam rangka fadailul amal. Nah, itu penting. Makanya, ya, ko wenni Juma'i sebenarnya ada dua surah itu yang bagus kita baca pada malam Jumat. Yang pertama adalah Suratul Kahfi. Iyaro Suratul Kahfi itu adalah nur, cahaya, dan juga menghindarkan orang dari kemunafikan dan kemusyrikan. Bahkan makkeda Nabitta, nanigi-nigi tau mapalai 10 ayat pertama. Jadi ayat 1 lettu 10 di Suratul Kahfi, makkeda Nabitta, maka dia terhindar dari fitnatud Dajjal. De nakennai fitnana Dajjal. Makanya saya wasiatkan, upasangi pada kesempatan ini, tausahakangngi anakta tasuroi mapalai. Anak-anak kita 10 ayat pertama Suratul Kahfi, insya Allah tidak akan kena fitnatud Dajjal. Karena ini kata Nabi yang menjadi benteng. Makanya, de nakkeda ibacai, ya apalani. Jadi harus dihafal. Makanya 10 ayat pertama. Itu ampai ko loki, ko masigi, ko jumai, ko masijaki lao. Tausahakan ketika sudah sholat sunat tahiyatul masjid, langsung itu terbaca Suratul Kahfi. 10 ayat pertama, kemudian 20 ayat pertama, kemudian 30 ayat pertama, kemudian 40 ayat pertama. Ya ko de tulle pertama, cukup begitu. Jadi sampai ayat ke-40, ya ko de tulle cukup sampai ayat ke-30. Ya ko de tulle cukup sampai ayat ke-20. Ya ko de tulle cukup sampai ayat ke-10 pertama. Itu. Jadi masing-masing itu memiliki fadilah. Kemana kegunaannya? Tapi yang paling bagus adalah menghatamkan satu surah. Jadi baca itu Suratul Kahfi satu surah. Hanya waktunya itu sekitar hampir setengah jam kalau kita baca, kecuali orang yang hafal itu sampai 15 menit. Jadi kanja tu ya ribaca, tapi berat itu, Pak Bu. Ya ko jumai na tabaca Suratul Kahfi pasti cakkaruddu laddaki. Pasti cakkaruddu laddaki. Kenapa? Karena salah satu yang paling dibenci oleh syaitan adalah Suratul Kahfi. Karena itu menahan kemunafikan dan kemusyrikan. Jadi pekkui carana gangguki supaya de nulle palettu itu surah. Nah, itu makanya ko engka tau baca itu luar biasa ko de na cakkaruddu. Bisa kita tes itu, Pak. Kalau masigi ko jumai, sekitar jam 11.30, tabacai, maperrettongengi ko de tacakkaruddu. Itu dibaca. Karena memang itu pengaruhnya besar. Kalau surah Yasin itu tidak terlalu. Tapi Suratul Kahfi ini karena memang jaminan. Jadi makanya itu ko lalenna Korangnge engka surah-surah tertentu itu memang memiliki fadilah. Jadi de na pada-pada maneng kedudukanna tu. Jadi tidak semua kedudukannya sama. Jadi aja takkeda satu surah Al-Baqarah, Ali Imran itu sama ndak. Ada ayat-ayat yang dikhususkan oleh Allah memiliki fadilah. Termasuk dua ayat terakhir Quran surat Taubah itu memiliki fadilah luar biasa. Laqad ja'akum. Itu ampai makkadakaya tapala lalo. Kemungkinan almarhum ini, almarhumah dia hafal itu. Laqad ja'akum. Jarang orang yang umurnya sampai 100 tahun itu tidak hafal laqad ja'akum. Sebab memang itu jaminan. Siapa yang membaca dua ayat terakhir Quran surat Taubah, Tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu subuh, maka Allah akan panjangkan umurnya. Itu. Jadi, itu paddoangeng pappalampe sunge. Apa tellu mi tu ko runtu ya ko kita, apa ko pappalampe sunge. Nomor siddi, dua ayat terakhir Quran Surat Taubah. Itu tadi, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Yang kedua, sujud terakhir pada rakaat terakhir, tarwih terakhir. Jadi tarawih paccappureng, sujud paccappurenna. Itu. Jadi di situ kita minta kepada Allah supaya kita bisa mendapati tarwih pertama di tahun depan. Insya Allah itu masih sambung itu. Kemudian yang ketiga adalah pada saat pelaksanaan sembelihan kurban. Ya ko to makkaroba. Ya ko napalenna ni pisona imangnge okko paggere, okko yawana alonna sapi melo e nagere, di situ kita berdoa. Makanya diminta untuk berkumpul. De nakkeda lo mite sapimu, tapi di situ kita berdoa. Nasaba magai, hampir semua ibadah itu tidak bisa menyamai kecepatan ibadah kurban. Pa makkedai Nabitta, iya ko nagere i tauwe sapi karobae, pas makkanre pisona, namassu darana, depa nemmitti, depa nadapi tanae darana iya tu nemmitti e, lettu'ni appalanna ko Puang Allah Ta'ala. Itu cepatnya ke atas itu. Jadi, maga cawe'na iyaro allonna olokolo e lokko tanae, darana mitti itu tidak hanya sekian detik. Nulle siddi detik nalettu koro tanae. Tapi makkedai Nabitta lebih cepat sampai itu yang ke atas. Itu ampai ya ko mappala itu ko tu ko meloi magere, kemudian dia minta untuk dimudahkan rezekinya dan dipanjangkan umurnya, insya Allah. Itu ampai suruhki melo doang. Sebenarnya dibaca, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Kemudian kita berdoa, "E Puang, tapalamperi umurukku, tasempoyang addalle'ku untuk makkaroba tau peameng." Insya Allah dimudahkan terus itu oleh Allah. Tapi mega tau makkedani gere bani jolo. Mabbage pite nengka. Padagi mi melo nala. Ini juga jadi masalah. Makanya saya wasiatkan itu kesempatan. Dan ini tiga tempat kita memohon untuk panjang umur. Yang lain itu masih ada, tapi engka dua tellu tau panrita memperselisihkan. Kalau itu wallahu a'lam. Kemudian, rewa kapemang. Jadi alena almarhumah istilahnya tausahakangngi nengka amala matteru nalolongeng, termasuk bikinkan amal jariah. Termasuk masigi, ko engka masigi bangun, usahakan. Cuma itu masigi e, Pak, memang juga terbagi. Engka tau panrita pagar masjid, WC masjid, dan menara masjid. Jadi ada yang menganggap itu pahalanya tidak sama dengan bagian dalam masjid. Makanya Syekh Yusuf Qaradawi makkeda, narekko engka paboto massumbang, tarimai. Ko naro mupake mabbangung WC, palla atau menara. Tuh. Ko jadi, ko tissengi makkedai paboto massumbang, passabu-sabu massumbang, pakkupung putih, tarima mui, aja tatolak. Tapi passalai tokimennya koro makkeda sumbanganna pabotoe. Ya. Kemudian ketika kita membangun, bangun WC, ko naro tapake, mabbangun pallaki, ko naro tapake. Mabbangun menaraki di situ, karena itu tidak ditempati untuk sholat. Ketika dipakai di situ, kemudian nanti di kemudian hari dia bertaubat, maka semua kebaikan itu, semua sedekahnya itu menjadi kebaikan. Makkiro. Cuma aja mi tapatama ki dalam masigi karena dia akan mengganggu ibadahnya orang yang kurang berkah. Makkiro. Idi tu panitia yang nakenna laleng. Cuma ko meloki lebih aman, pakai pendapatnya Imam Al-Jasuli. Makkedaki bobano kotak amal maraja, nappa moki sumbangan untuk pembangunan masjid. Kotak amal pembangunan masjid. Aja tarima sumbangan langsung. Ya, ko engka tau massumbang, ko banaro nataro. Paboto taro di okoro, passabu-sabu alena mani bawang. Ya, ko ganna isi ulang alani, nappa umpatama ko saldo. Kenro-kenro mupake. Sebab kitanai ko matu di aga iya makkeda de wissengi pong ko miaro kotak e wala. Nah, itu kan selesai tugasnya. Jadi itu yang kalau ulama-ulama hukum, maka itu sitongan, itu yang mengambil jalan pintas. Tapi aku ya tidak masalah, artinya ada kaidah-kaidah ulama kita. Kemudian, jadi ero na makkadaka tausahakangi, yaitu makan jalan ada ko sumbangan langsung berupa nilai. Istilahnya berupa barang, yaitu ampai ara ko massumbangi de namelo makkeda seko dina bereng, tidak. Dia hanya tanya, atapnya saya yang tanggung. Keramik saya yang tanggung. Atau langsung makkeda satu masjid saya tanggung. Cukup siapkan tanah wakaf saja. Bangunannya saya yang tanggung. Magai pasti maddekke. Apa iya tu sumbangannya dena iya manenna mancaji amal jariah selamanya. Iya ko napake panitia mabbangun ya jelas. Tapi iya ko engka ustaz lo maccarama napareang pellokang inappa nale, nappa nale basa ustaz e ka 40 messona nacappu. Walaupun nanti ada kaidah-kaidah yang mengatakan ilmunya itu yang bermanfaat. Jadi makanya itu ampai makkeda langsungi melli semmeng lima sak, nappa taniaka wakafnya almarhumah. Itu selesai. Paya ko semmengi manassa maddekke. Pak de penang ko ustaz lo maccarama penre ke semmeng okko tona. Itu kan yang ini penting. Sebab melomi ka yonroi. Nasaba iya tu bangunangnge ka makomi tu. Ketika ada bangunan ditempati orang sholat, itu dia dapat pahalanya. Pahalana pabbangnge, pahalana imangnge, pahalana makmungnge, nalolongeng itu tau mabbangungnge. Makanya makke Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino, namo padami rajanna sereddongi pakkalarapanna, tania sarang wale ta, sarang burung, kata Nabi, maka Allah akan membangunkan istana di dalam surga. Iya je tu bola ko suruga, Pak, magampa ladda yakkibua. Magampa ladda. Yang penting melo muki. Ya ko meki makkibua bola ko suruga, tabaca Qul Huwallahu ka 10 setiap pagi. Itu hadis Nabi. Siapa yang membaca surah Al-Ikhlas istiqamah 10 kali setiap pagi, maka Allah akan bangunkan istana di dalam surga. Tania bola, hotel yakkibuareng. Tapi assempajangi. Pa iya ko tabaca bami Qul Huwallahu de tassempajang ka bolata de tonre, pa de tatama. Itu mestinya begitu. Jadi tausahakangi tabaca ke 10 Qul Huwallahu ko ini. Maka itu akan dibangunkan istana di dalam surga. Yang kedua, engka to tau tu ibangungang bola ki lalenna suruga, okki onrong kaminang matanre yonroi taroi. Jadi ro suruga tu matingka-tingka, tapi engka onrong coppo nasisa suruga yonroi taroi. Kega? Tau manessae tuju, tapi de nappangewang, nasaba cie sisala. Biasa ke runtu tau makkoro. Manessa nisseng alena makkeda, iya, iya tuju. Tapi esa jamanna malebbi ni caurangnge alewe, Pak, to mappangewa bami ko yewe. Itu yang paling aman. Orang itu akan dibangunkan rumah di tempat yang paling tinggi. Yo, puidi engka tangi nasedde, namo sala ko mewa mo. Itu jadi masalah. Engka tau pake iya tu. Bisa jele ku sala, tapi majani ko de wewa. To mewa-mewa mo re. Ah, itu yang jadi masalah. Jadi tau makunru tongenna iya tu. Jadi iya mi tau yakkibuareng bola ku yase'na coppo'na onrong suruga kaminang matanrewe adalah tau manessa tuju tapi de nappangewang nasaba cie sisala. Nah, itu nacaurang mi alena. Jadi itu kong, itu ampai hati-hati ki kong ka tau makkoro, makkeda, "We, sabar ladde mana yanu, manessani tu tuju na de naewa." Engka aga-aga naharapkan itu lebih besar dari apa yang dia hadapi sekarang. Makitu. Jadi de tu nasembarang. Yo pui di biasa ko to manessa tuju de to mewa, kada de tuju ka. To kene salah ka de wewa. Tapi agama itu menjanjikan orang yang benar tapi dia tidak melawan, istilahnya dia nappangewang, menghindari perselisihan, walaupun dia benar, maka dia diam, dan itu ada rumahnya di dalam surga. Kemudian, bola, ajenne ki okko bolata nappa lao masigi e. Itu juga akan dibangunkan istana. Jadi aja tokko masigi majenne. Patu kokki masigi majenne de napada palanna. Nah, itu. Jadi ajenne ki okko bolata karena itu pahalanya sama dengan melaksanakan ibadah umrah satu kali. Jadi itu to majenne okko bolana nappa lao masigi pada ko lao umrah kacica ko pole massempajang parellu. Kemudian akan dibangunkan istana di dalam surga. Yampai makkeda macilaka tongengi je ko de tatama suruga. Macilaka tongengi. Magi na maka gampang rohi. Maka gampang. Iya ti ampai kong katau makkeda, "Ise neraka, ise neraka." Majena ko magampang ladde tetama ranaka na gampang ladde Nabitta tetama suruga. Coba kena nawa-nawai bi. Nabi sudah mengatakan fadakhalal jannah. Man azana khamsa salawatin summa mata fadakhalal jannah. Nigi-nigi tau bang lima wettu, degaga tolai. Alena bang subuh, alena bang loro, alena bang assara, alena bang mangaribi, alena bang issa. Namate iyatu wennie, makkeda Nabitta pada halal jannah. To isa suruga na iyatu. Itu. Engka ga pabbangung koe. Gitu? Jadi, tapi engka to, man azana khamsa sana, siapa yang azan 5 tahun? 5 taung ba degaga tolai, makkeda Nabitta wajaba alaikumul jannah, wajib tama suruga. Itu pabbang 5 taung. De to gaga koe? Ai, madodo-dodo tu seddi. Iya ko de'na iyaro tapake, engka mopa magampang. Aga? Iya ko meki male magampangnge, pintunna naraka tatutu. Engka tu paddoangeng nappagguruang Nabitta, siapa yang membaca doa ini tiga kali, maka dia menutup pintu neraka. Neko tatutui pintunna naraka, de'na mungkin tamai. Magampangnge. Aga iyaro? Allahumma ajirni minan nar salasa marrat. Ibaca ro, Allahumma ajir. Iyatu ampai ko pura mabbere salang imang, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Aja tatambai wabarakatuh, ah. Assalamualaikum warahmatullah. Iya ko sempajang to mate, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu yang membedakan. Jadi iya ko sempajang biasa, makkeda bammi assalamualaikum warahmatullah. Iya ko sempajang to mate, makkedaki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di Muhammadiyah itu dia pakai dua-dua. Iya ko lao kiri, lao kanan, assalamualaikum warahmatullah. Nappa lao kiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makkoro, tapi ada ulama sudah mentarjih hadis ini, ternyata ketika Nabi sholat jenazah, dia melanjutkan salamnya sampai wabarakatuh. Tapi narekko salain sholat jenazah, dia tidak menambah sampai wabarakatuh. Itu kaidahnya. Jadi, katisseng maneng ro to? Ha? Nappa irisseng? Oh iya, nalai de celoki mattasia. Kemudian, penting sampaikan, no, makkeda, iyanatu ampai ko purana baca, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Aga baca? Langsung ki, "Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim." Magi natu istighfar? Padahal puraki massempajang. Iyamitu tau istighfar, tau pura makkibua dosa. Na puraki massempajang, magi tu istighfar? Nasaba iyatu tau massempajangnge tellu dosana. Nomoro siddi dosana, masalai batena bacai Korangnge. Yang kedua dosana, Puang Allah Ta'ala naonroi mangolo, na atinna kalesse-lesse. Nomoro tellu, garakanna de nasukku, engka rokokna, engka sujudna, engka takabbere'na de nasukku, itulah dosanya. Iyanatu ampai sempajangnge pallegga dosa, tapi dalam sholat tetap ada dosa, sehingga kita istighfar tiga kali. Kapo tu to, "Assalamualaikum, assalamualaikum," lupa ni masuk. Tau matempo iya tu. To? Tapi de to gaga ko to? Alhamdulillah. Ka tu. Jadi, itu istighfar. Kemudian yang kedua alasannya, astaghfirullahaladzim pertama, nasaba kadang kita bersujud kepada Allah, tapi ruh kita tidak sujud di hadapan Allah. Kita sujud tapi tidak sajid. Dena sujud ruwe, dena sujud, dena pasuju maneng alewe. Uluemi bawang sujud, watakkalewe mi roko, tapi ruh dan syahwat tidak disujudkan di hadapan Allah. Itulah istighfar kita. Makanya itu sempajangnge jama-jamang magampang na mawatang. Nasaba tellu aga-aga melo ipattuju maneng. Baca mi pakanjaki, kedo mi pakanjaki atau gerakan, paringerrang mi pakanjaki. Iyako to mangaji, bacai mi mai pakanjaki. Iyako to massempajang, engka gerakan, engka paringerrang, engka baca, sehingga de nulle sukku itu. Engka tu imappa maka kanja bacana, tapi masalah paringerranna. Engka to tu imang maka kanja paringerranna, tapi masalah bacana. Engka to tu imang makanja bacana, makanja paringerranna, tapi masalah gerakanna. Makkomi ko roko. Jaji de tu gaga tau sukku. Makanya penting ditahu. Maka buat tega tau ko pole ni magguru mattajui, pole ni magguru mangikra, makkedani mange, "Wairil ma'dubi alaihim waladdallin." Nasa de nasa sampajang. Dena, de nassa, assa, nasaba iyaro nabacae de nasala, de tomi natuju. Paham ya? Ini dalam usul. Iya ko naissengi tae tujue, nappa napigau salae, iyanatu yaseng salah. Tapi iya ko de nissengi iyaro salae, makko memang tomiro nissengnge, de nasala, karena tidak ada hukum bagi yang tidak tahu. Kecuali iya idi macce bacai makkedaki wairil ma'dubi, nappai salah. Iya ko iyaro tau de nisseng makko mettomiro parissengenna, maka tidak ada hukum bagi. Idi mitu madosa. Ko apa tu to massempajang mangaji ni, alhamdulillah, rasa. Karena si Ar-Rahman Rahim. Toli masussa ni ko monrinna imangnge. Ini penting. Maka di situlah butuh, kita butuh adab dalam kehidupan. Mega tu tau teddeng adabna, akhlakna. Padahal akhlak itu yang paling utama. "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak," kata Nabi. Saya diutus oleh Allah untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Yaitu akhlakna Nabitta, Pak, Bu, nagoncing lima wajujunna gara-gara coki. Melo i lao massempajang, nalai waju jubana, napalenne'i okko yase'na onrong tinrona, nalao majjenne. Purai majjenne, rewe'i engkai cokinna mallekku matinro koro yase'na wajujunna Nabitta. Pas nangkangului lima wajujunna Nabitta. Na iyako nagettengngi wajujue ro Nabitta, motoi cokinna, sehingga Nabi mengambil gunting, kemudian dia memotong lengan bajunya untuk tidak membangunkan kucingnya. Yopo idi ko wajutta mi pake lao bottingnge nonroi coki mallekku, passeri gemme mani sappa. Iya. Itu kasih sayang dan adabnya Nabi. Sampai kepada binatang pun Nabi sangat menghargai. Pa itu bajunna Nabitta, baju sempajanna tellumi. Tellumi tu, Pak, lima pasang itu bajunna. Baju besi satu, itu yang dipakai jubah perang. Kemudian baju kehidupan sehari-hari. Kemudian baju ketika Nabi istirahat, biasa ke pasar ke mana. Kemudian dua baju sholat. Satu agak pendek, satu yang agak panjang, karena itu dihadiahkan. Yalengi Nabitta keang, tapi Nabi minta untuk diguntingkan untuk yakkibua baju-baju. Kemudian penjahit mengatakan, "Kurangi cedde ya Rasulullah, narekko ipaggenna'i dua." Maka Nabitta tidak apa-apa. Iyanatu ampai engka waju sempajanna Nabitta sampai pas sedikit di atas mata kaki, engka to matanre-tanre. Makitu. Jadi dua rupa memang to tu. Tapi iya Nabitta iyapa napake wajujunna ko memang sempajang, ko waju sempajang, iyana pura massempajang naludun. Nah, yopo idi iya matu ipake lo jamba, matu ipake matinro, iya matu pake lo pasa, matu pake massempajang. Nah, itu kadang kala. Terlalu makkunrai, Pak, iya matu dasterna napake mabbaja bale, matu napake massusu bolo, matu napake massusu pusa, matu napake massempajang. Nah, de to gaga ko to? Alhamdulillah. Engka istilahna, ini adab ya. Ya ko mabbicara sai te, Bu, sah, sah. Karena syarat pakaian itu bersih dari najis dan menutup aurat. Dan dia bersih, istilahnya bersih itu empat kategori. Mapacci pole ko carepa mallahirangnge, kemudian kita membeli dari jalan yang halal. Nasaba make Nabitta, siapa yang membeli pakaian dengan harga 10 dirham, 9 dirham uang halal dan 1 dirham uang haram, kemudian dia pakai sholat, maka ditolak sholatnya. Jadi, ko engka waju-waju yelli 100 sebbu, 90.000 dihalala, 10.000 diharang, de ditarima itu dipake massempajang. Assa sempajangnge tapi de ditarima. To, jadi itu bahayana. Makanya ko engka waju-waju, Pak, Bu, itu makanja ladde ipake massempajang waju pabberena tauwe. To? Tania pabberena caleg, tania. Sedekahnya orang. Makanya ko mettama Ramalang, usahakangngi assidekkaki pakeang, namo lipa mi, salisapa, namo masempo. Iya. Jadi itu supaya orang pakai sholat. Aja tona iya masempo ladde, aja tona iya masoli ladde, cukup yang tengah-tengah. Pa iya ko masempo ladde, kedua mi napake te, makkikking menre ko bitina. Iya tosi ko iya masoli ladde, manenneng ipake lo massempajang. Makanya khairul umuri awsatuha, iyatu sikanja-kanjana gaga iya lo tengah. Makanya ko engka tau mate, Pak, Bu, biasa ko engka tau amateangeng, aja talliangengi waju-waju Pu Imang. Atau aja na wajunna tau mate talengi Pu Imang, tidak, ndak usah. Mega tau masalah ko tu, Pak, Bu. Mate tau mate, tappa yala wajunna Pu Imang, wajunna tau mate sipasa, nappa bawa Pu Imang. De to ka makkokkoe. Makko? Wah. Jolo-jolo utanaiki, pura ga tukkuru Pu Imang wajujune we situju? Hah? Pura mo tukkuru wajunna Pu Imang? De. Jadi iya ko logai? Maga? Ah, inilah karena kita tidak, dulu biasa, Pak, tomatoatta, iya wajujue masoli pada ulawangnge angka. Karena susah pada zaman penjajah. Itu namanya nyingkiri tau, itu berat sekali. Pejje marejjing. Karena natahaman, pakaian itu tidak bisa masuk. Iya makkokko apa? Iya talao cakare, tabawa di 500 sebbu sikampilo ni tapoleang. Iya. Carana aja talliangngi waju-waju. Nasaba tassiddie tau engka warna napoji. Engka modele napoji. Tareke banni songko'e 50 sebbu, lipa'e 100 sebbu, wajujue 100 sebbu, sandala'e 50 sebbu, berarti sekitar 300 ribu. Talani iyaro die tapareang pello, inappa toki mohon dibelikan satu setel pakaian sholat sebagai wakafnya almarhum. Imangnge pammelliangengngi waju-waju napake untuk alena. Iya. Apa iya ku idi melo melliangengngi, desi matu napoji modele'na. Maseleng matu itu ko napake jasa dan natadde limanna. Allah. Itu penting. Apalagi ko makkunrai mate, megi pada staripu imang. Kan jadi masalah. Makanya tomatoatta riolo, iyanatu ampai engka istilah makkada de nawedding yabbere wajujunna tau matewe narekko de namate warna. Yasengnge mate warna, nallupaipi tauwe makkada wajujunna almarhum nappa yabbereng. Ka makotu, iyo pokoni sengite kada ina wajunna iya anu iye. Ka kata makotu nasa, ah, wajunna manessaha. Itu yang nallupaipi. Nah, istilahnya makkedani gurutta mate warna pi, yasengnge mate warna de namalusa. Nallupaipi, depa natanraiwi tauwe. Depa na cuma-cuma matanrai kada is bajunna iyanu napake. Makitu. Makanya untuk lebih amannya cukup diuangkan. Kemudian yalengi Pu Imang ditulis wasiat, mohon dibelikan satu setel pakaian sholat sebagai wakafnya almarhumah kepada kita. Itu yang paling aman. Maka tapi ko de nalliangi waju-waju imang, imang itu ti peppe matu, tania na urusatta. Karena tidak menjalankan amanah. Kan makitu. Apa engka na bola imang, Pak, ulau macarama ko Kolaka Utara. Duampenni monroku napodanga nasawe, Pak Ustaz. Kaka macinna kamai massongko. Ka magai nasengka tu lamari, songko ko tilala sibajasa. Lamari puru lawuka, tabberra songko e melo lebbi 100 songko bolong. Engka to songko haji, jasa maka to ega talleppi, maka mai nengka bae songko makongka dibellang engka nasa, songko to mate, Pak Ustaz. Ka pekko yaseng? Nasedde iyaro te ko engka tau mate okkoe, najujungenni nanre sibaki, kemudian nabawanni pakeang siludung paju. Anunna tau matewe. Dako magi pede dipake naseng, na nomor appa mi songkokku. Na rata-rata nomor 7 ko tu. De na sicocok, jasa naseng Pak Ustaz de situju. Ya na tania anak muda mate. De usituju. Makanya ini pelajaran buat kita, maka dia ku yassumbangeng, gaga yassidakangi, melomi ko makkeappalangi. Naiya mi nakkeappalang tu ko napake tauwe. Makanya engka ambala ko masigi yassumbangeng, nalullungi panitia, napatama ko gudang de napake, boleh diminta untuk dipindahkan ke masjid lain yang bisa membutuhkan. Kan Kan makitu, daripada kutu silappo nonroi bere-bere, nonroi balawo. De nipake, apa engka karpe baru. Meloi lebba iyaro makeppangnge, mettaena makkeda te masih nangka iye pake nangka makanja. Meloi de nipake de nakeppalang, makanya carikan masjid yang butuh, sumbangkan ke sana. Nasaba magai ipalette mitu supaya mannennungengi pahalana tauwe. Yo, kapang ini kan masussa ki to. Makkeda, "Ah, de na cocok. Masigi'na tekko ro maneng kaji yali masigi'na nama." Iyaro masigi e bolana Puang Allah Ta'ala. Iya sininna tu masigi okki lalenna lino, bolana maneng Puang Allah Ta'ala. Kenro-kenroi masigi okko tu pada-pada maneng tu. Cuma engka mi onroi makkasiwiang tanggung jawabta. Sumbanganna tu te amanah, silakan. Makkeda engka masigi okko roppe kasaldona 700 juta atau 1 miliar de nagawa di nabangun, sappani masigi okko tu burue pangatakna nakkoro tabawa die. Tapake mabbangung, apa idi tu panitia mati pappe toko monro bangung ko bange die. Iya. Makanya itu masigi e, Pak, tabangungi matteru. Belikan sandal, sandal wudu. Makanya ti pesan, pesan saja satu lusin, dua lusin di Jawa. Pesan di online. Pesan di situ sandal wudu. Pak mage, kaya gasap. Ya ko to massapatu oli, massandala oli, na melo majjenne. Nale sandala Japan na te nappa napake, maka itu haram hukumnya. Karena menggunakan barang orang tanpa seizin itu sama dengan mencuri. Itu kan tidak boleh. Gasap namanya. Kami nggak tahu na teru-teru nasa de to ipake mi cinampa ipake mi lo masa majjenne ji, makkeppalangi. Alami pe oto na tekku yo bolana umpake lo massempajang. Ko makkedaki pake melo ko decengnge. Jadi mengambil dan memanfaatkan hak milik orang lain tanpa seizin pemiliknya itu adalah mencuri ketika tidak dikembalikan. Tapi ketika dimanfaatkan dalam waktu jangka tertentu, maka itu gasap namanya. Menggunakan tanpa seizin pemilik. Itu dosa besar. Kan jadi masalah. Makanya hati-hati ki aja tu sembarang mala sandala. Itu ampe makkedaka masigi elliki sandal wudu, engka ti balu. Katu-katu taroki makkeda sandal wudu, tataro ko masigi. Iyo ko sandal aja pak de ga merekna tataro, engka toje tau tilo bolana. Iyo poko makkedani sandal wudu nakko bolana karena sekadar sandal masigi. Makkiro. Itu banyak bisa dipesan itu, Pak. Bahkan bisa ditulis nama masjid, dipesan untuk tulis nama masjid. Itu makanya, itu penting. Dia tuh sampai masigi memang harus sempurna, Pak. Harus sempurna. Istilahnya, pekku carana namanya mate massempajang. Iya ko AC pakeangi nappa manyameng AC tappasangengi. Kamu tu dalle'na. Kapasanna iya tau panritaku, gurutta. Enak, iya ko masigi mubangung, iya ko pesantren mubangung, namo palu-palu mi muattattekang okko bessi makko leppato te massumbang. Apalagi ko mole na jalang okko tu. Iya. Bettuanna demi tu namelo te massumbang ko de najokka. Pak de tu nabukkara ko lala dalle Puang Allah Taala ko de nakareso. Istilahnya nengka masigi de nabbangung makkeda mega pinappai bangung de natama sumbangan itu tuli maka kunru. Ya to tapammulai, insyaallah jalan materru tu. Jadi itu ampai makkeda gurutta de tawakkalko, iya ko engka gaga mubangung makkeda 6 je pulona juta dina nami ruttu masigi na 1 miliar aja mu maseleng. Nacinampa nengka toi pake do atinna ko tu. Na bolana Puang Allah Taala ibongkara. Akkada bani di mange he Puang e, me ruttu masigi e. Pak me pakanjaki, mabbosi tu te massempajang. Maka gampang itu Puang Allah Taala, Pak, maka gampang to mangillau, de na protes. Iya ko bali bola e melo ilo gaganna siladaki palece, "Assalamualaikum Puang." Iya ko Puang Allah Taala langsung bami, "Eh Puang, karo masigi je meki bongkara 60 juta di sempuyangi dalle cenning atinna te masida." Kamaka jama. Pada Nabi Musa tu, wettu namelo itari yale kita na ipoda Nabi Musa, "Eh Musa, bawa ko tau mawatang 40. De mulle tarima kitta e narekko de na 40 tau mawatang mubawa." Iyaro pasipuluni anak muda tau makkai mana gala fisikna, sisennai pasipuluni okkoro Bukit Tursina, makkeda manenni siguru-guru ya te 40 e nasang kenro je pun Nabi Musa. Na de jero napita. Itani gare Musa, kada kenroi pommu, makkeda Musa, tani Musa, kenroi pommu Musa, nasa jolo-jolo. De metto napita, nasai dau melo iya tarima gaga ko de witai niga yo, niga pale. Bagi teman-teman yang ingin membagikan video ini, silahkan bagikan kepada orang-orang di sekitar kita dan di media sosial kita, agar apa yang ada di dalam video ini, ilmu yang terdapat di dalam video ini juga diketahui oleh orang-orang di sekitar kita. Dan semoga kita semua mendapatkan percikan amal jariah karena telah membagikan ilmu-ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi orang lain. Yang baru bergabung di channel ini, selamat bergabung. Yang belum subscribe, silahkan di-subscribe. Dan yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas kebaikan teman-teman semua dengan kebaikan dan rezeki yang melimpah. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Nasejaji, nasai de, to meha madde maneng idi ko de muappitangi puammu. Podangi puammu jo, nappitangi alena. Iyana to nillaui Nabi Musa. Eh, Puang, appitangi alemu, melo mitako. De namelo tarimai kitta'mu ko de naitako. Makkeda Puang Allah Ta'ala, de naullei Musa, de nakkeda Puang Allah Ta'ala de nacocok, makkedami de nullei. Makkedai Nabi Musa, de pekko-pekko caramu Puang mupitangi. Saba de nagabe tarimai kitta'mu. Napapolei angingnge Puang Allah Ta'ala ciceng mabberrung, langsung mate maneng iyaro patappuloe. Takkajenna Nabi Musa, eh Puang, de usuroko mpunoi. Alemumi usuro mappitangi, makkeda Puang Allah Ta'ala, Musa, de nulle mita ko de namate. Eh, pura nakkeda Musa, iya ko mate iya patappuloe Puang, ina iya mito mateppae. Iya namate patappuloe de naga sompa. Pajau Puang. Makkeda patu mani pe Puang, napatusi. Jadi, engka tau millau doang mako tu, Pak. Eh, Puang, engka tu roseku, itu ko nanre balao, loka tu boto dia tu kawa di walo loka ko dia boleh ko. Engka tau millau doang mako tu, anak guruna Nabi Musa ya tu. Engka tau millau doang mako tu, bapa si terru-terru mina, umma'na Nabi Musa ya tu. Mako, engka tau mako tu, Pak, engka ro gaga balu, tu de natarala, de tu gaga, iya mitu onro apa saparo dalle tu, engka ro anakku massikola, engka ro baine butuh dui aga, na megoreng Puang, idi mitu. Selesai. De na malampe. Yo, Allahumma shalli, Allahumma shalli, Allahumma. Oh, lampe, Pak. Iya, ko umma'na Nabi Musa de cinampa ladda mi, Puang, tissang. Engka lalo maka ponco, nasa tissa je tu, aga butuh kapung idi mani bawang, made ni. Selesai. Jadi, ya, engka tu tau maka rippa ko millau dongi, engka to tu tau mappalece, mappalece. Pada ko loi, me lo mala ko bolana, me lo millau di arisa. Menre ko bolana, sawi cantik pagordetta budi, kanja paga pe, wih, bunga-bungata cantik paga. Weh, Pak di arisa me millau. Apa lece jolo? Makanya itu apa yang kata pandita makkeda de engka aseng adab, adab, adab dalam berdoa. Adab. Pada komeki millau di, ta coba ni gare. Engka tello bolata naseng manupa, meka mappabotting sangadi pira cakir, pira bala, mito minra ladang, mito minra penni, mito minra rabang, mito. Napenu cidi makkeda, "Iyana, iyana, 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 iyana." Pasti de taling maka akhirnya sakadaga muaseng tu. Makko mati tu ko engka tau millau doang, ya, engka tau makkoro. Millau doang de sakadaga naseng. Kalau millau mau, millau mau, millau mau, millau mau. Engka tona mamu jago nasa, oh, amin, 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 amin. Imakkunru makmu gimpe dega. Iya. Kan maji masalah to? Iyana tu ampai gurutta makkeda, iya je ko millau doang ko namo maponco mi ko manessa moi. Apa melo itae mangaming, tapi memang tau panritae, Pak, dasarna Abu Bakar siba Umar sisala memang. Iya Abu Bakar ko millau doangi maka dodo saddanna. Sehingga makkeda saba laipatittini doccili makkona de mupa niangkalinga. Iya Umar soro boko sahabat ko millau doang. Iya tu sa pertama soro lo monri makko apa malingai. Allahumma tassela memang tu. Jadi iya Abu Bakar napada pilih. Iyana tu nakkeda sahabat we sakada ki gaji ya curi. Abu Bakar maka dodo. Umar mapatassela-sela. Makke Nabi, tane Nabi ta kega cocok. Makke Nabi ta jolo lirang mero ni tanai ni. Tanai Abu Bakar. Magi gare ko millau doang ko na maka dodo saddamu nasama dodo memang ya Rasulullah. Apa na de na mataru Puang Allah Ta'ala. Na iya melo onri mangillau na de na mataru na matto atikku mina pahattoni. Nasa sika hatu matu teka puji ku ladda i. Itanai Umar makkeda mapi ku Umar maladda je gare. Nasa wattungka ya Rasulullah. Wasa idi makkeda iya ku iteppu sanna Puang Allah Ta'ala lari setangnge. Jaji uladde'i nadde setangnge, moto toni tau matinro. Makkedai Nabitta, "Oh, makkuiro." Makkeda, "Ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Umar, panonoi cedde saddammu iko ah. Iko Abu Bakar, tambah-tambahi cedde saddammu." Nappa makkeda Nabitta, "Khairul umuri awsatuha." Iya makanja itu ko gaga, iya melo tengnga. De namaladde senna, de to namadodo senna. Iyanaro taala. "Rabbana zalamna anfusana." Yang penting nangkalinga tau aja. Amin maut, amin maut, amin maut. Ah, gaji tu. Pak, iya nangka iya imam maggare mami de nawaccori, Pak. Masikiri ba mana aku tu. Mamakko de bisa mangamingi na pada barung-barung. Weh. Doa bersama naseng alena, tapi de to gaga ko de gaga. Iya tidi, Pak, dakwah, Pak, makkomi tu nasaba iya mi ti paringerangi. Isappa iyaro makkeda, "Oke, ga monro kekurangan, iyana ripassukku." Iya ko makanja'ni aja tersinggung makkeda, "Wah, maneng kaji idi maneng." Na de metto gaga de, tapi iya tu imangnge, Pak, maka nyameng. Iya ko memang caji wali tu magampang. Saya pernah mempelajari tasawuf imam di Aceh itu hampir 2 tahun. Makanya saya itu tidak pernah mau jadi imam. Di pesantren saja tidak mau. Tersekamai, Pak. Saya itu mempelajari hampir 2 tahun, tapi saya tidak mau. Iya mi nawedding nalaka wancaji imang narekko makkunrai manengngi monri. De nagaroane, iyana tu maju. Iya. Kecuali dalam lingkup keluarga, biasa istri dan anak-anak, biasa ka mancaji imang. Tapi kalau di masjid itu ndak. Saya tuh lebih ini, karena berat. Tasekamai magampang itu imangnge, Pak Bu. Makkeda gurutta 24 pakkutana lokko imang. Itu. Makanya marejing. Tapi de ubahas iyaro, Pak, de kami maju mancaji imang itu bahas. Sisoro-soro. Yang jelasnya engka eppa aja tasalaiwi di imang. Dari 28 pertanyaan yang ada, sebenarnya aku menemui eppa e makkatenni. Iya di imang iya mo eppa e tajama. Nomoro siddi, aja tole lalenna makmutta tama. Aja na pintu loppoe tole tama. Engka tu pintunna yolo imang yang tembus dengan tempat mihrabnya. Itu pintu imam namanya. Iya nengka imang de tono lai pintunna makmunna, iya mitu nola toli pintunna tama, maka iya tu imangnge de natassakka bacana. Deni kalo ko makmunna tu. Yang kedua, iya idi imangnge aja lalo gaga sempajang sunnata ko masigi. Okko mana bolata tajama. Kega bolana imangnge tenna iya nonro iya matinro. Tapi itu yang samping kanan atau samping kiri mihrab. Engka tu idi iya teri besa ambla siba ampli, teri beppa. Okko tu tataro sujadatta idi imangnge siddi. Iya ko pole bolata langsung tama koro massempajang sunna. Kama pi tauwe nappaki majjulekka tama masigi. Iya ko puraki doa bersama, tamaki pema koro massempajang sunna. Aja tassempajang sunna ko masigi. Okko ki tu ilaleng. Nasaba itulah rumah yang ditempati oleh Rasulullah. Dan kita menggantikan posisinya Nabi memimpin sholat. Tapi iya ko engka imam mulle pannennungeng iya tu de nassempajang sunna ko masigi, okko itu monro ilaleng massempajang sunna. Namo 3 taung de namate iya tu imangnge ko de nasiruntu Nabitta. Itu janji para ulama. Itu barakka. Kemudian yang ketiga, dua wettu aja tasalai di imangnge ko masigi. Yang pertama ko pura massempajang issa, yang kedua ko pura massempajang subuh, kecuali mabbaca Fatihah ki akkasera. Ini dalam tasawuf. Yang pertama, kiringengngi Nabitta. Kiringengngi sininna nabie nennia malaika iya macawe ri sesena Puang Allah Ta'ala. Nappa takiringeng indo'ta sibawa ambo'ta. Nappa takiringeng empat ulama wali kutub, Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, dan Syekh Ahmad Al-Badawi. Nappa takiringeng guru koratta. Nappa takiringeng muslim dan muslimat, mukmin dan mukminat, al-ahya'i minhum wal amwat. Nappa takiringeng pate sininna jiselleng. Nappa takiringeng pate sininna wallie engka ko langi sibakko tanae sibakko wae. Nappa takiringeng pate seluruh makhluk yang ada di Lauhul Mahfuz, yang ada di bumi. Nappa takiringeng pate aleta, keluargata, kemudian millau doangngi, "E Puang, tapassalamai, tapabbarakkai, tamudahkangi atutungenna pakkampokku. Aja talai taro-tarota Puang narekko de tapasabbika." Iyanatu imang missengngi ko engka anak kamponna memati. Dan itu sudah masuk walil autad. Tapi siratu imang, dalle ko engka ciddi jam. Iya. Karena itu berat. Di Sidrap itu ada Pak Imam yang tembus. Saya mendalami tasawuf imam itu sampai-sampai memang saya tidak bisa jadi imam. Karena itu agak berat. Makanya ye di de nengka taggurui ancaji mamuki. Nasaba ilmunya ini sangat berat sehingga saya tidak mampu. Yatu ampai de nasembarang. Ya kongka i mataka istilahnya tahargai tongeng. Supaya matennangi pappeneddinna manci pimpin sempajang. Yatu ya ampai pa nengka imam masalah-salah, hais. Magai na to melagi lo Jupanda nengka sapiri oto toli makkoa ulunna de, de nyola otona. Toli mattalipong, toli nannita talipong na makko nappa lari to, toli to maselang. Iya, yatu ampai imam itu harus tenang. Matenang. Itu ampai madarika makkada ongkota na tabaca, ko takko de gaga ipu imam nakate engka siagai mi ko tulegeri anra istilahna. Ongkota na tabaca aja na terus makkada matu te tolia mana aja na murusu iyaro. Pangka meto tu tau bangka ongkona, nasaka dia tima wadduhai. Iya. Nisatote nasawai anu menre watini tu betul. Iya. Engka sahabatna Nabitta 5 taungngi mancaji imang toli kulu Allahu nabaca. Iprotes. Makkeda sahabat, maji na toli kulu Allahu mana? Naseng mako iya tau poji. Iya. Dan itu dilapor ke Nabi, "Ya Rasulullah, iyaro imangnge muakka ero waje nangka tuli kulu Allahu mi nabaca." Makkeda Nabi tau liranga. Laitanai makkeda maje gare na tuli kulu Allahu mi baca, naseng memang ya Rasulullah. Makkeda Nabi tamaga memang naseng iya paje seddi na manyameng sempajakku ya ku kulu Allahu baca. Nabaca muka je surah ku pura baca kulu Allahu, lo pamulai to mi kulu Allahu. Makkeda Nabitta, pappojimmu lokko kulu Allahu, napasengnga Puang Allah Ta'ala melalui malaika'na, gara-gara pappojimmu ko kulu Allahu, iyatu matu patama ko suruga. Nappa ni ana ganrus. Maderri lalo ni ana baca ketellu. Jadi, makitu. Jadi, engka metto tu aga-aga surah sitemmaki. Sitemmaki. Istilahna manyameng to seddi ko iya ribaca. Iyanatu yaseng cinta surah mencintainya. Dan ketika dia mencintai, maka dia akan kelak bersamanya di dalam surga. Iyanatu surah mancaji syafaat. Makkuami tu akkatana, de to tu naiya manenna Korang 30 geso, tidak. Engka tu surah, engka tau makkeda, iya tu ya ko, Alam Nasyrah upuji ladda. Iya tu naro tuli tabaca. De namarigaga. Itu makanja ladda, Pak. Kul Allahu, kul Allahu. Aja takkeda harus iya maneng, Pak. Engka to tu tau nasedde, iya nengka tau iya libanna poji nacecce iya de nasempurna teppana. Tau kunru iya tu la teppaisseng. Iya. Itu kenapa? Karena sahabat juga begitu. Engka sahabatna Nabitta makkoro. Iya, apa ayat-ayat yang saya jadi pilihan biasa itu laqad ja'akum, dua ayat terakhir Quran suratul Taubah. Kemudian dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah, 10 ayat pertama suratul Kahfi, Alam Nasyrah, kemudian Al-Insyirah, Inna A'tainakal Kausar, Al-Kausar. Itu surah yang kadang menjadi pilihan. Magena ya rubaca. Kadangkala saya mengatakan memang Nabi sampaikan, siapa yang cinta kepada surah Al-Kausar, maka dia akan mendapatkan syafaat. Siapa yang membaca Al-Insyirah, Alam Nasyrah, maka Allah akan selalu mengangkat derajatnya sebagaimana dia mengangkat derajat. Itu ampai ko engka pahonor, tasuroi baca iya to kapitu ko assara, kapitu ko mangaribi, kapitu ko subuh. Napura massempajang assara, suroi baca Alam Nasyrah. Ya ko engka tau nappai mappammula-pammula usaha, tasuroi baca Alam Nasyrah, nilai barakka'na, de nengka nalarino itu usahana selalu naik. Karena Allah yang janjikan itu akan mengangkat derajatnya orang-orang yang mengamalkan surah itu. Maponco tu Alam Nasyrah. Tapi aja takkeda Alam Nasyrah, Alam Nasyrah, Alam Nasyrah, Alam Nasyrah. Ini penting. Jolo gara itu, saya tadi mending. 3 pi menit na sijam. Maki. Kemudian ada saya wasiatkan, tadi saya ceramah di sini, Pak, di Teppo. Engka ko kitta'na tu gurutta, Sebojo. Jadi, itu Syekh Jamal Padaelo. Itu narampe tentang doa ketika memandikan jenazah pada saat penutup. Biasa tu idi ko dia to mate, engka tu wae paccappureng. Makkedaki wae pattutu'na to. Dan itu biasa satu baskon kecil. Apa toko to? Tapi meka tanaiki. Aga tabaca ko tabboloreng iya. Hah? Aga? Oh iya. Tapakanjaki parengkalingatta. Iya bacana. Kan ko purani dio tau matewe ipalengeng, purani mapaccing manenni, ko jenneki pema de namarigaga untuk passukkui, talani ero wae, tasero. Nappa tapammulokki ajena, aja tapammulokki ulunna. Pammulokki ajena, tapi tapalillau saliweng, aja tapalillau laleng. Makanya istilahnya bicara nogi masambeko. Di? Jadi tapammulai nappa ibaca, "Ghufranaka ya Allahu wa ilaikal masir." Jadi baca. Jadi, "Ghufranaka ya Allahu wa ilaikal masir." Nappa ipatitti lo abio. Mirika ke kiri na, berarti kananna munri ase. Nappa isero siaro wae, nappa ibaca, "Ghufranaka ya Rahman wa ilaikal masir." Kaciceng miro. Nappa ipatitti si lo atau, berarti kirinya ke di atas. Nappa si sero kawae ni baca, "Ghufranaka ya Rahim wa ilaikal masir." Nappa agak dicondongkan ke depan, de dipoppa, karena itu tidak boleh. Condongkan ke depan, yang penting wedding ibolo lekkana. Tasero ro wae, nappa ibaca, "Ghufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir." Iyanatu yaseng dio sulapa eppa. Itu doanya. Tapalani? Hah? Depa. Ciddi ni tolai, ghufranaka de ni tolai, wa ilaikal masir de ni tolai. Ya bammiro, ya Allahu, ya Rahman, ya Rahim, Rabbana. To? Jadi, ghufranaka ya Allahu wa ilaikal masir, ko lengeng. Ya ko titi lao kiri, berarti kanan di atas, ghufranaka ya Rahman wa ilaikal masir. Ya ko ipatitti lao atau, berarti kirina monri ase, ghufranaka ya Rahim wa ilaikal masir. Nappa agak ipoppangi cedde, nappa ibaca, "Ghufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir." Nah, itu. Tapalani to? Ya ko de tapalai makunru tongengi. Itu. Memang ini sebenarnya pengurusan jenazah kadang orang keliru, Pak, Bu. Pak, itu tau mate sederhana ladda. Pada bawa tu tau tuwe carana yurusu ko dia. Pak, persis sama. Patokkongi lekkana. Tapa itu ko tau mate, Pak, ya, sekitar 10 menit matena tai, pakino manengi leso-lesokan. Kan, ya ko mate te, paddaka limanna, pondasi 5 tahun na, tutui matanna dengan membaca bismillahi ala millati wa sunnati Rasulillah. Ya ko sumpanna tabbuka, tagettengi jari-jari limanna. Kariki limanna sibajena, nappa tassitaka cedde pali-palina lelewali dengan pelan. Yang penting kedoi, tatutu tui. Ya ko pura tagettang ero na tatutu, nappa lolo-lolo tabbuka pema, lebih baik diikat untuk lebih amannya. Ko pura iyaro, tutu matanna, taleggai wajujunna. Aja tepak baju-baju. Supaya nanti pada saat memandikan, de nato tersiksa. Ya ko gennai 7 menne, 10 menne matena tau, rewaki pema, tapakedo maneng yonna. Leso-lesokanna. Pali-palinna, kemudian pergelangan semua. Kemudian kakinya, supaya matuli malemma i matu, ko meki di, dena malempu uju. Itu penting. Makanya jenazah itu ketika sudah meninggal, dena teppai salai bawang, tidak. Jadi buka pakaiannya, kasih sarung atau kain yang bisa menutupi. Kemudian mukanya dikasih kain putih untuk ditutupi. Wedding ipasali sapa, lebih mudah sali sapa ipake, nappa talekke manipi tujunna rupanna. Walaupun boleh terbuka itu. Tapi pada saat dimandikan jangan buka, mesti ditutup mukanya, ditutup semua. Ya lengi ken ditutukan, nappa digosok yawana. Iya ko to mappammula dio tu ipatokkongi tau matewe, nappa itenre wettanna dengan pelan, nappa iredda cedde ku yana posina, aja taladdai. Aja pada ko maredda anu, makkeda itu pujangan, pelan saja. Pessa-pessami dengan pelan. Ko pura iyaro, nappa tabissai pallawangenna panna lelewali, posina siba sulbiana. Kemudian duburnya dimasukkan tangan sampai ke sini. Makanya engka tau makkos tangan tuh. Dimasukkan sampai jari ini, gerena lima tengah. Kemudian dibersihkan di situ. Al-inanu bika musyai. Nasaba iyatu duburre tattutu yawa, lobbang tengana tattutu yase. Iya ko mapaccing itu rapat sendiri. Ko mapaccing ero de naga carepa, talengi apa, nappa tatutu ero. Pura iyaro matu, kemudian langsung tajenneki. Iya ko engka sikat gigi, tasikat isinna. Sikat giginya. Engka tu jakka, pura video matu, nappa jakkai. Engka tu didi biasa isio, engka ko koe. Engka tu didie tala tacci dia ro didie nappa tapake paccingi kanukunna. Pak mega tu to iya tu didie nala narenre bami makkua. Padahal gunanya itu adalah membersihkan kuku, tapi tidak boleh memotong kuku jenazah, itu makruh mendekati haram. Yang sekali-kali. Makanya la tacci dia tu didie nappa paccingi. Carepana kanukunna siba ajena. Yako mapacci manenni, kemudian itu ipassalai. Nappa idio tauwe. Jadi itu ipatokkong yase pammula dio. Engka to tu tau pura pinadio te nappa napatokko to. Kah, imonri napajambang. Sitongenna itu benar, tapi juga agak keliru. Nasaba normalnya degaga tau makkada pura pittama dio massampo massabu nappa lo jambang. Ka makaleleng. Mestinya jambangi jolo nappa lo dio to. Jadi pajambangi jolo te nappa tadio. Kemudian sabung aga ipake dio ko to massabu to mate? Sabung cap tangan. Itu juga jadi masalah. Nasaba wattunna tu de nengka nasabung cap tangan. Mate mani nappa yaleng. Makanya itu sabung cap tangan ka sesanna de to nipake to. Ya bega. Iya, mata beng. Mitau ki? Ulawanna tau mate tak beto kan? Hah? Iku yasa. Sabunna idi mato malli, idi mato gosokangi, puppu mato maneng kami tau ki pake ulawanna napake sosso de tai tau. Nah. Nama-nama gare. Ah, makanya ya ko iya aja na sabun cap tangan. Iya makanja sabun mandi. Sabun mandi yang sabun Lifebuoy atau apa, tapi yang paling bagus itu sabun cair kayak Dettol. Tapi ya ko tania sabun cair tapake, cukup sabun mandi nappa tapaccolo. Tagoccang ko passero. Nappa talo doena si tatambai si wae tagoccang. Ya ko genna ni sekitar 2 liter, tapappisauni. Ya matu ko nadapi wettunna isabungi tau mate, iyanaro wae sabungnge taboloreng. Itu sangat halus. Makkiro. Tagosoi aja noni ko maggoso anu ki, maddi otomatis ki, usahakan jangan bunyi tangan. Makko diroro, makko nakusipakko aja. Itu ndak boleh. Karena dia merasakan sakitnya, kata Nabi. Jadi itu dengan pelan. Ko pura matu makkeda mapaccini ro, de marigaga mabbicara te makkeda magani ko tu kena mapaccini, kena maga keda yang paccini. Apa iya tu wae sipa'na mi mappepacci, tania tu paccing. Atinna mi tau mabbissa itu nonro, iya nati asa bissa bateng. Jadi okko mi tu monro, ketu makkeda kiki nyareng aga ko mi tu hanya istilah Bugis. Ya ko moni ku igoso ika makko mi tu. Kemudian setelah itu tajenneki pemeng ko meloki male sukkuna. Setelah itu baru iya naronna iboloreng. Ni baca ya sebagai pattutu. Kan itu lebih mudah kalau anu, Pak. Seko ni ro, Pak, magi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Jadi saya hanya ajarkan kaidah-kaidah, mudah-mudahan ini bisa menjadi acuan sebenarnya. Tapi Ustaz, dulu sebelum data tutup, apa ya, kalau ini kan berlari, bantu kue, apa ya, ro? Tapi kamate, teman-teman, tadi kamate. Iya. Malah saya minta teman-teman si. Iya. Na mallampu, na mallampu aja na. Iya. Nah, wala kesempatan kasih kue, malah pencerahan untuk Ustaz. Iya. Engka makkeda iyaro, ko umpama mallokkong kasi aja na tomatoatta mate sessuretta. Nah, imallampu iyaro, ammoni-moni kasi ruku-rukunna. Iya. Ri sesena agamata, Ustaz, engka kan merasakan iyaro tomatena, iya, apa engka makkeda mancaji timpalangi mati iyaro sumpajai kasi na mallokkong aja na masigi. Mega si mancaji fitnah, kada magi dari musuh tomatoanna wettunna mate dari mallampu ajena. Ah, di sesena agama itu kesempatan pakkadaki Pak Ustaz, makkada wedding ga ero mallampu ajena tomatoa itu rasa ati mapeddi. Iya. Ah, itu sih sementara. Iya, ko ki hadis, Pak, dari Ibnu Umar, Nabi melarang. Jangan. Aja lalu narekko ada kekurangan dari jenazah, misalnya malokkongi di mana karena metta malasa, iya kerikinna malokkong makkoe atau ajena uttuna malokkong, aja tapalempui. Jangan. Jadi tawalung makiro, aja tapalempui, karena itu tidak boleh. Itu penting. Maka dari itu carana, namaka gampang. Iya ko takkibuarengi calori, taseddai tujunna iyaro matu malokkong. Ya. Takkibuarengi taseddang. Itu ndak boleh. Cuma engkami okko pikir pa napalaba untuk laisorong nalokko cedde. Kega orang yang dalam pesawat. Apa iya tu jenazah pintu pesawat itu terbatas panjangnya. Iya nadapini 2 meter, si 2 meter 15, dena natama ko pintu pesawat. Jadi iya tu doninna tau meloi pappasawa itu hanya 1 meter 97. Lewat dari situ tidak bisa. Maka caranya nasorongi iyatu tauwe nappa nasorongi makko supaya tama iko tilaleng. Itu dibolehkan karena kondisi darurat. Hanya hukum dunia. Karena de nacocok mappasawa narekko de nakkoro. Nah, itu. Darurat. Tapi narekko engka banyak keluarga saya, Pak, yang begitu. Mallokkong uttuna. Mallokkong mega tau makkeda, makalilla cirita iya sempajangi mappe menre uttuna. Tania urusatta iya tu. Iya mi ko tau tuo nalokkong uttuna napakedo-kedo makkona masalah. Iya ko tau mate de gaga iya tu aturanna. Nah, itu yang penting. Makanya kita harus hati-hati karena makanya namotu idio de nawedding ipalenna dengan pelan-pelan. Itu Nabi minta karena dia merasakan, kata Nabi. Apalagi ko meki rekko iya jena narekko mallokkong itu jangan sekali-kali. Itu yang bahaya. Ini penting saya sampaikan. Nanti dia takut tenangi, Pak, karena itu kadang orang lakukan itu. Itu biasa pigau. Enggak biasa nasaba makkedai, "Ah, rekko bani de tu namarigaga." Itu tidak boleh. Itu yang bahaya. Makanya harus dengan pelan. Makanya itu kan alat yang dipakai, namu iya tu pakkemma itu handu, handu alusu ladde tu ipake. Itu alusu ladde tu handu ipake mappakkemma. Karena begitu, pada di itu, mako tu sitonganna, ijakkai ulekna, ko purai dio dengan pelan. Begitu. Jadi diurusi jenazah itu sesempurna mungkin dan sehalus dan selembut mungkin. Itu penting. Saya kira ya naro, Pak. Itu nggak pakutana lain itu. Oh iya, kamu kecil deh. Iya. Sambungan dari itu. Iya, itu udah nggak. Iya. Iya, tadi silakan. Masalah wudu, Pak Ustaz. Iya. Kan biasa makkutanangi ko bapak dan direki ko matei. Nakkada aja mugessei ko mate narusa jennena. Oh iya. Padahal dia suami istri. Oh iya. Paham. Terima kasih, Bu. Iyaro tau matewe tidak batal wudunya. Yang batal wudunya itu adalah yang menyentuh. Paham ya? Jadi untuk orang yang meninggal itu tidak batal wudunya. Namoni ga tau gessa de nabatal jennena. Iya, namo tanya benena. Orang lain yang menyentuh itu bukan muhrimnya tidak masalah. Dia tetap tidak batal wudunya. Karena si mayit tidak pernah batal wudunya. Yang batal wudunya hanya yang menyentuh. Hukum batal wudu ada pada orang hidup. Makitu. Jadi, iya ko tagessa itu de namarigaga. Cuma dikhawatirkan ketika disentuh, kemudian ada najis misalnya melekat, itu yang jadi masalah. Yaitu ampai tau mati syahid di dalam juang berjuang di medan perang, de nawedding ilegga pakaiannya tu pennoe darah, de to nawedding idio, de to niwalung, dimakamkan bersama pakaiannya, tapi de niassempajangi. Kenapa? Karena ada najis di badannya. Mutanajis. Nah, makanya demi kehati-hatian, natengi biasa tei gessa, kada aja natakarawai, tillau doang bawang. Nah, itu. Padahal mencium jenazah itu sunnah hukumnya. Sunnah. Ya, kalau ki mita tau mate, kita bisa. Saya gurutta Kiai Haji Abdul Rahman, kini saya gurutta Kiai Haji Sanusi Baco itu saya beberapa kali cium keningnya ketika beliau wafat. Karena mulai dari memandikan sampai mengkafani, sampai mensolati pertama, mensolati kedua di Masjid Raya Makassar, kemudian mensolati di pondoknya, mengantarnya ke makamnya sampai masukkan ke dalam lahat itu saya selalu dampingi beliau itu. Jadi di situ saya lihat betul, oh, ternyata memang gurutta itu luar biasa. Tapi Pak Ustaz, kalau masih hidup? Kalau masih hidup terbagi pendapat. Imam Syafi'i mengatakan bersentuhan kulit istri dengan suami tanpa pelapis batal wudu karena istri itu bukan muhrim. Anak itu yang muhrim. Itu bene tania muhrim menurut Imam Syafi'i. Hanya Imam Malik dengan Abu Hanifah mengatakan muhrim. Imam Syafi'i mengatakan bukan. Muhrim itu bahasa Arab dari kata mahram. Mahram itu haram dinikahi dan haram digauli. Yasengnge muhrim, iya de nawedding ipubaine. De nawedding igauli. Naiya bainewe, ipubaine, igauli to to. Naiya siseng nati. Sehingga Imam Syafi'i mengatakan suami istri itu bukan muhrim, tapi dia adalah hakut tamlik, orang lain yang dimiliki. Nah, iyatu ampai makkeda istri itu hak pakai, bukan hak milik. Maka sara'ni ko makkero. Ini bahasa fikih, Pak, Bu. Bahasa fikih hakut tamlik kan hak pakai. Makanya ko engka tau makkeda kita saling memiliki itu keliru. Wanita tidak mengatakan saya memiliki engkau, tidak. Nah, makanya ketika orang dikhitbah, kan begini, supaya kita mau tahu anunya. Saya sebenarnya kadang ketika kaji fikih itu juga, oh, memang ternyata ulama itu punya alasan kuat. Misalnya maki, walengi contoh dari ke barang. Meki melli HP. Makkeda iyaro HP melo welli, wedding ipake manginternet, wedding ipake mattelepon, wedding ipake ma-Facebook, wedding ipake makkoe. Senang ta, wah, kacocok. Siaga ellinna? 4 juta. Ya, ko purani tawari, makkeda wedding ke 3 juta. Makkeda iya wedding. Berarti ya, waja iyaro HP we niga punna. Berarti kita yang punya tu nasaba pura waja. Tapi pakkutana sebaliknya, iyaro HP nappunnaiki. Nappunnaiki iyaro HP? Kan tidak toh. Makanya ko meka melli HP lain, kan jaji toh. Hah? Iya. Maka sama itu perempuan. Lai khitbah, idi malengi mahar, makanya kita memiliki perempuan tapi dia tidak memiliki kita. Jadi ko memang melli makkunrai lain, kan wedding. Itulah sehingga biar tidak ada izin dari istri pertama, itu kaidah hukumnya. Cuma dalam kaidah negara mutlak harus engka. Ah, makanya di situ beda. Ini harus ditahu, Pak. Makanya wajar sekali itu dalam fikih, sederhana sekali. Nah, makanya itu. Makanya wanita itu, istri itu adalah hak utama, istilahnya hak pakai. Itu. Iya. Iya. Tapi dia suruh kia. Iya. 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 Waalaikumsalam. Makkeda Ustaz, iya ko engka masalah, boleh singalewe, tona, contoh ele, itu, Iya. Salah-salah ki. Iya. Tapi kita bertahan karena hak tak mau diambil. Oh, iya, betul. Salah ki. Iya. Saat ada dalil makkeda, wajib bertahan secara agama. Iya, betul. Iya. Menurut ada dalil saya baca, Iya. Fahuwa syahid. Fahuwa syahid, iya. Siapa yang bertahan dalam Haknya. Haknya, iya. Dia mati syahid. Mati syahid, iya, iya, betul. Nggak boleh kok begitu. Makkoye. Kaidah ihsan dengan kaidah hukum beda. Jadi, iya ko ihsan bicara tasawuf. Iya ko hukum itu bicara kaidah, kaidah antara sah boleh atau tidak. Jadi iyaro na wasengnge ko haddese'na Nabitta makkeda nisseng alena tuju, tapi nasaba de name mappangewang, nalebbirengngi caurengngi alena. Pak makkeda de engka modal nalenga Puang Allah Ta'ala leng. Artinya ini kaidah ihsan, ini masuk adab. Hanya ada orang tertentu yang bisa melewati itu. Tapi de, iya ko dalam hukum, de aja musoro. Iya ko hakmu, onro ko tu, wedding iya matengeng. Iya ko mate ko, mati syahid ko. Ah, kan begitu. Jadi itu dalam hukum. Tapi dalam kaidah ihsan itu beda. Kan makkiro. Pada itu tau malasai to, dalam kaidah hukum orang yang sakit disuruh berobat. Tapi dalam tasawuf beda memang murah. Kenapa? Karena dia yakin bahwa hadis Nabi, siapa yang sakit sehari semalam, 1 tahun dosanya dihapuskan oleh Allah. Nah, saya ko mabbura ka, de nacappu matu dosaku. Taro nak malasa. Kan begitu. Makanya di situ beda. Beda kaidah hukum, beda kaidah ihsan. Makanya kalau orang bicara tasawuf itu bicara adab, akhlak, kalbu. Tapi kalau dia bicara Islam, berarti dia bicara hukum. Di situ perbedaannya, Pak. Makanya kadangkala saya juga itu tumpang tindih. Istilahnya ko to magguru fikih, na fikih mutlak, mappangewangi matteru. Tapi ketika kita masuk tasawuf, itu justru ketemu. Nah, iya. Makanya jangan di, istilahnya begitu saja. Kalau kita bicara hukum, ya harus dipertahankan hak. Makanya ada kalimat itu, "Qulil haqqa walau kana murran." Katakan al-haq, kebenaran, walaupun terasa pahit. Tapi, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyakul khairan aw liyasmut." Kan beda toh? Jadi itu kaidah. "Falyakul khairan," paui makanja atau makko bawang. Ya, toh? Tapi kalau al-haq mutlak harus ipau. Tapi iya ko al-khair, de ume makko bano. Kan begitu. Iyanatu nakkeda, ulawangi mammekkoe, usalake manenna. Makkitu. Jadi itu sebenarnya kaidah. Saya kira iyanaro Pak Adi, lebih misiga. Iya. Iya, iya. Terus ke depan masih angkat, Ustaz. Iya, iya. Terakhir, terakhir. Supaya penerangan itu mancaji pandisel, sesena pakkeppungnge, Pak Ustaz. Sambunganna nangnge iyaro to matatta kasi sibawa saudaratta engka mitta malasa, Na napallampu kasi ajena ro sesuatu sibawa anggapan. Dia de ko mancaji fitnah, makkada de napakanjaki anunna tomatoanna. Magani ro sesena ro anakna mundiro, hukumna ri sesena agama itu salah tomatoanna, pada mesti, Ustaz. Oh iya, betul, betul. Ya, akan dapat doa. Sebenarnya agama itu sederhana sekali, Pak. Tidak ada dosa bagi yang tidak tahu. Ya. Itu kuncinya. Iya, iya, iya. Tidak ada dosa bagi yang tidak tahu. Ketika orang tidak mengetahui, makanya sebenarnya ketupasan Nabi ta aja nami kalau ada pakkutanamu. Apa iya lo pakkutana ini? Artinya begini, bukan, iya, bukan ini maksud. Oh? Istilahnya ro Nabitta, engka tu tau makkutana, Pak, silellung. Kan biasa tu engka tau runtu makkotu. Istilahnya moro nakkutana toki nalellu matteru. Sehingga Nabi mengatakan, jangan terlalu banyak, karena sesuatu itu bisa halal, tapi ketika engkau mempertanyakan terus, bisa berubah menjadi haram. Kega contohna, makkada, iya garo tai manu e najis atau de? Makkada najis. Iya ko najis tai manu e berarti anu haram yanre. Kada iya, makkada pi ko lipi ko to mabbalu tai manu. Ah, pertanyaan seperti inilah yang sebenarnya Nabi larang. Apa iya ko mulellungi, wedding anu halal gaga mupaharangi, nasaba muakkutana manengi. Iya ko dena muakkutanangi ka, dena mabuta taru mana kada de to namereka pada to nirissang. Akan begitu, itulah sebenarnya masuk hadis Nabi. Tapi banyak hal memang harus ditanyakan. Iya na makkeda mallellung matteru to. Jadi kan mega di to asu, ya selera makoro. To? Asu ya selera makoro. Iyaro asu kan najis. Ibalu de nawedding, sininna ellinna tette mancaji haram. Ya ko sele pada-pada mui, berarti haram. Iyaro bakoro ko haram, mutanajis atau de? Ya ko mutanajis berarti de dipake majjenne. Kan jadi masalah. Pekko niyaro. Dan inilah yang banyak masalah di umat. Tapi mega tau de nabahas itu. Magi nama ko tau parita nasa. Itu kan makkutanang. Kan makin. Karena jadi masalah. Makanya saya itu, Pak, punya hukum sedikit. Makkeda de, iya ko engka bakoro, engka sutta melo nala te, nami malengi bakoro, talengi di 10 sebbu. Makkeda, tabe, tapabbelika tu bakoro. Talani asukku, tapi tapabbelika tu bakoro. Dengan dibeli dengan harga 10.000 atau 5.000. Itu bukan tukaran. Ya. Itu ada hukum itu. Solusi itu, solusi. Jadi, seko ni lupa melapir. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tabarakallah. Masya Allah, itulah tadi ceramah yang penuh hikmah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Ada banyak hikmah yang terkandung di dalamnya, ada banyak ilmu yang insya Allah bisa kita petik, dan ada banyak amalan yang semoga bisa kita amalkan. Semoga bermanfaat untuk kita semua, khususnya kepada diri saya dan keluarga. Silahkan bagikan video ini sebanyak-banyaknya kepada orang-orang di sekitar kita dan di media sosial kita. Semoga kita semua mendapatkan amal jariah, percikan amal jariah karena telah membagikan ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi orang-orang yang menyaksikannya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Akhirul kalam, hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Summa salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.